Kisah ini hanya sekadar perkongsian cerita, dan jangan terlampau taksub dengan cerita ini. Cukuplah sekadar perkongsian pengalaman misteri yang telah berlaku. Paham? Cerita ini mengisahkan pengalaman yang terjadi pada saya dan keluarga. Ia terjadi pada tahun 2004. Semasa saya berumur 6 tahun kejadian ini amat saya tidak boleh lupakan sehingga ke hari ini. Saya mempunyai 6 orang adik-beradik. Salah satu yang kerap diganggu yaitu Angah, karena merupakan watak utama dalam kisah ini. Karena ia merupakan orang yang lemah semangat pada ketika itu, dan yang lain pun juga turut diganggu. Kisah ia berlaku saya sekeluarga berpindah di sebuah quarters guru. Lokasi saya terpaksa dirahasiakan. Kejadian ini berlaku ketika mak ayah saya telah menyewa rumah yang sedia ada kepada penyewa baru. Kebetulan pula mak telah mendapat kediaman yang hampir dengan tempat kerjanya. Sementara menunggu perumahan yang mak beli tidak lagi siap sepenuhnya karena masih keadaan merata tanah lagi. Kami sekeluarga berpindah di sebuah kediaman kerajaan yaitu quarters. Dari rumah lama ke quarters mengambil masa 10 menit. Ayah saya membuat aturan untuk membawa anak-anaknya pada 2 bahagian. Maklumlah, adik-beradik, 6 orang, termasuk ibu bapa, 8 orang kereta, sebiji sahaja itu pon kereta, Mitsubishi Lancer, Triviore 1,5. Mana muat 8 orang sekaligus. Ayah membuat 3 orang pergi dulu. Kemudian lagi 3, saya orang terakhir masa itu. Kami adik-beradik pada masa itu berasa seronok dapat pindah kediaman baru karena lebih selesa daripada sebelum ini. Itulah pemikiran seorang budak-budak yang belum akil balik. Situasi quarters agak mendap sebab cuti sekolah. Banyak blok yang kosong macam biskut, sejak ada, sejak tak ada. Quarters ini mempunyai 6 blok. Satu blok mempunyai 2 posisi depan dan belakang yaitu A, B, C, D, E, F. Setiap blok mempunyai 4 tingkat. Saya menetap di blok C tingkat 1 posisi belakang berhadapan hutan. Manakala blok C, bahagian depan, mempunyai taman permainan dan dewan di belah tepi, ada sebuah buayan dengan jongkang-jongket. Ketika menunggu kedatangan lori, keluarga saya memasuki kediaman tersebut. Masing-masing mengelilingi ruang kediaman. Hinggalah mak membuka pintu belakang dapur. Tiba-tiba mak memanggil ayah keadaan yang cemas dari arah belakang dapur. Ayah bergegas ke belakang dapur mendengar mak memanggilnya. Bila kami adik-beradik dengar suara mak keadaan gelisah, kami terus menuju di belakang dapur. Alangkah terkejutnya satu keluarga melihat segumpal rambut kering merata-rata di lantai. Kami ketika itu tertanya, siapa punya rambut bersepah ini? Ayah masa itu sudah mengetahui sesuatu, tetapi ayah membuat cerita. Mungkin kawan mak yang tak reti sapu bila dah gunting. Mak dan ayah berborak mengenai rambut itu di hadapan anak-anaknya. Dan mak mula bertanya kepada ayah, "Mak, abang rasa Cigu Atikah ke yang punya?" "Ayah, manalah saya tahu. Itu kan Cigu sekolah awak kan? Nanti tanya dia waktu cuti sekolah habis." "Mak, saya bukan apa. Risau nanti jawabannya. Buat saya terkilan, macam mana pula?" "Ayah, lain kalilah. Cerita balik budak-budak tengah mendengar nih. Apa-apa nanti kita bincang balik, oke?" Setelah ayah menenangkan mak yang risau, dia menerima panggilan dari pemandu lori yang memberitahu bahwa mereka sudah tiba. Ayah pun memberi arahan kepada anaknya untuk menurunkan barang dari lori
dan membawanya ke dalam rumah. Kami baru perasan bahwa di sekitar rumah ini terdapat sebatang pokok yang cukup tinggi juga. Apabila sahaja selesai membawa masuk barang dalam rumah, gangguan pada hari itu hanya gumpalan rambut kering, selain daripada itu tiada.